see oligi plaanis, et lugu läheb vahepeal väga aeglaseks. Mini lehvita! Thank you.
hakka nüüd lahti võtma neid. Ma mõtlesin, miks sa kogu täiesti. Hakka nüüd lahti võtma seda, mul tõik see ära. Miks nii roosaks läks? Miks nii roosaks läks? Ma samas mäletan niimoodi. Viis. See oligi kõik, va? Nagedad! Buu!